Yo narahuniye kweri, ndashima, narashimye nyamwe, narahuniye kweri. Umwana amaze kugenda naratoye agatiro. Kuba nawe urazi uryamye sibera umwana ariko ararira wovuga ati umuhereze. Hari igihe na Provinsi Ruyigi, komine Butezi. Umutumba? Nombe. Agacimbiri? Rukukumba. Yego, mu minsi yahera mwageze kwibaruka umwana yari afise ikibazo cyo kurwara, mbe yari ameze gute? Uwo mwana naramubyaye, maze kumubyara ndamubyara ururimi rwarasohotse hejuru, hanyuma ndiruka, abagiraneza barafasha aragenda hanze, none ubu yaragarutse, ubu ndashima. Hari mu mwaka uyuhe igihe avuka? Mu 2017, yego. Mumuvyariye hehe? Namubyariye ku Isumo. Kwa muganga? Yego. Niho vyaboneka ivyo bintu? Yego. Abaganga babibonye ico gihe bifashe mu gute? Emwe vyarabateye nabo nyene ikibazo, hanyuma baca baragenda, baca barantwara mu Ruyigi. Mu Ruyigi naho nyene vyarabateye ikibazo, ca ntera amanuka i Bujumbura. Ukibibona ubwa mbere wewe wibajije iki? Yemwe jewe kweri narahevye ndatangara, yemwe ndarira nyene no kurira nagumye ndira, ahubwo amarira yagiye guhumura yuko nyene ndose umugiraneza nyene aza arampumuza ayo marira. Yemwe nawe nyene yararize nyene, ryabaye iganja ry'umugabo. Yego. Ababanyi, inshuti baguma baza kuraba? Yemwe nabo nyene baratangaye, bamwe baraza, abandi bavuga ati nabyaye nyene igikoko, ndokwama mvyara igikoko. Mugani ku bugombe bw'Imana, Imana yarasubiriye yanyongera uyu Unestori, aca aza akomeye, ca mvuga ati ibi ni ku bugombe bw'Imana. Nagumye ngaho kweri, kubera amaze gushika i Bujumbura abasenzi bose bagumye bambwira ati ninizere Imana, uwo mwana si ukuvuga ko ari ibirozi, ni ubugombe bw'Imana. Hari igihe yoronka umugiraneza amukurikirana ugasanga aragiye aravuwe, kandi uko babimbariye niko umwana vraiment ubu ndabona nyene ko ari imitende, kubera yakira utuntu akarya. Ko babimbariye kweri ko bampanura, nasanze ariko bwari ku bugombe bw'Imana, kubera amaze gushikira abaganga umwana kweri nguyu yarashikiriye abaganga barakoze barundi. Jewe kweri nabo nyene ndabashimira ku bugombe bw'Imana, nkashimira n'uwo muryango yashitsemo, mpaka ugume umwibuka mpaka kweri ndabashimira kweri, niko nyene asha mwese mwabikurikiranye n'ukuri ndabashimira n'ukuri. Ahubwo nyene asha mbura kweri ikintu nobakorera, mugani Imana yo nyene ntiyibibona, nizobaha impembo. Jewe nta mpembo noshobora kuronka nobaha. Imana kweri nizobaha impembo mwebwe mwakoze mugashobora gukora nyene mpaka uwo mwana akazoba. Eri. None Eri. Tubandanije umunsi bakubwira ati umwana azoja kuvurirwa i Buraya, Ego. wavyakiriye gute? Jewe navyakiriye neza kweri, kubera umwana nyene atana kimwe namuha. Umwana yarya amata, yashobora kunywa amata naho nyene nkacisha mw'ibibero nayitoboye cane, kubera ata buryo yashobora kuyikwega. Umwana nta na kimwe yacisha mu kanwa. Jewe kweri mumaze kumbwira ati niwihangane umwana azokira, jewe navyakiriye neza, kandi maze gushika n'uwo mugabo twubakanye nkabimubwira kungene biriko biragenda, yavyakiriye neza nawe nyene aravuga ati nukuri iyo mana yova hehe? Nico gituma rero n'ubu kweri jewe ahondi guma nkengurukira Imana yo nyene yabikoze. N'ubu emwe uwo mutima w'urukundo mwagumanye mpaka kugira mugume mumukurikirana, n'ubu mugume muwukurikirana kweri. Wewe ndabona ko ata hantu abaye, murahabaye, mugani murabona namwe ko ari ahantu nyene hameze uko. Aho higombeye. Mu Gahinga. Ego, naje nari mbabaye kubona umwana yo bagomba hacisha indya yari imaze kugomba kumenya kurya, akabona abandi bariko bararya, umwana akaca agomba ngo arye. Naje kweri mumaze kuvuga, abagira neza mumaze kuvuga ati mumukurikirane umwana agende, jewe narashimye cane, nkaca mbona ubu turi kumwe, umwana amaze kuganira, amaze kuvuga, kandi ubwa mbere atavuga, yaripfuza naho yocisha indya bikanka. Mugani ubu ku bugombe bw'Imana umwana akaba arya, nkaba mbona yuko afata ico kintu akarya, utwo ari two twose ndamuhaye akarya. Jewe ndashima kweri, n'ubu nguma nishimiriza gusa hagati nyene ya jewe namwe bw'abavyeyi mwamukurikiranye kugira kugira ashike hanze. N'ubu nguma saba ntimumwibagire, mugume nyene mumukurikirana nk'uko mwamukurikiranye n'ubwa mbere. Agiye hanze, nyango yagiye hanze yari ifise umwaka n'igice, rwarabora, amashira akaza, amaraso akava. Maze gushira hejuru iyo bibero y'uwo mwana ngo ndamose, ndamuhe nyamata, hejuru yaho haca hava amaraso, hakaca hava amashira, akaba ariyo aca aturika aho ku rurimi, nkaheba nkarira kweri, naje najamwo mu kurira. Abandi bavyeyi turi kumwe mu bitaro bakavuga ati ntinihangane, niko vyama bimera, ntinihangane. Bwa nyuma hoho nkishika nyene aho kuri hôpital militaire, barambariye ati abandi bavyeyi nigerageze uburyo bwose, kubera narishitse i Bujumbura kweri n'ubwa mbere nari ndahashitse, barangerageza kumpa kwihangana kugira uwo mwana sindamute ngo canke sindamutware ngo mw'ibarabara ngo imodoka zimuhonyore. Baragerageza kumpa kwihangana, barambarira yuko ntoshobora kwiyahura ngo nje ngo mw'ayo mamodoka, ngo kubera i Bujumbura ngo imodoka ziguma zihita, ngo n'ubu ari mw'ijoro ngo imodoka ziguma zihita. Jewe naragejeje kwihangana kweri, kuri bariko barandemesha, jewe ndarema, ndavuga ati jewe ndihanganye nyene mpaka uwo mwana ndamugumya, mpaka bagira neza kweri. Jewe novuga ati ni mwebwe nyene mwambaye hafi kubona umwana yokura kugeza ubu. Umwana yanywa amata, nta kindi yarya, nanje nari umuntu ataco yimariye, muga n'abagira neza barambaye hafi, baguma mpaka bampa uduta, bampa uduta, bampa uduta, mpaka kugeza uwo mwana aje hanze. Shitse hariho abitwengereye nyene, baravuga yuko nari kumuta, nari kugira nte, muga nivyo si vyava muri jewe. Navuga ati jewe mpaka umwana ndomugumako, kubera umwana mu maso yari umwana, ku maguru umwana yari kwijije, mu bihimba byose umwana yari kwijije, umwana yari ipfuye nyine, aho mu kanwa niho yari ipfuye. Je ndavuga ati ku bugombe bw'Imana, nyama Imana yaranyandikiye yuko tuzojana n'uyu Donasiye wanje, ti jewe ndopfa ku bugombe bw'Imana. Niho navuga ati kumanuka i Bujumbura, je n'ubwa mbere narishitseyo, ti mugani sintinya, ti nyambara ico Imana yanyandikiye nico nyene. Bwa mbere acurira indege, ikigumbagumba c'umuvyeyi caraje, kubera nari ndamumaranye igihe kinini, ndasa nyene nk'umenga norira, mugani kubera mwari hafi, twari kumwe, mwaravuze ati hangane, cyangwa mvuga ati Imana yo nyene niyo nkuru, tumwana nagende, ti Imana niyo abishaka aroza, ti Imana yo nyene ntakikorera ubusa, Imana niyo abishaka arogaruka. None ko ubugombe bw'Imana kweri, nkuko nagumaho ndifuka amasenga, Imana yaragarutse. Vraiment narashimye, ndishimiriza, yo narahuniye kweri, ndashima, ndiyumvira ahantu hose nahora niruka, ndiyumvira ukungene hose amaze kugera yaho yovuga ngo ndamwose umwana, naca mvyuka nkaca ntora amata, nkaca ndamuhereza. Jewe kweri narashimye nyemwe, narahuniye kweri, umwana amaze kugenda naratoye agatiro. Kuba nawe urazi uryamye sibera umwana ariko ararira wovuga ati umuhereze, hari igihe nasanga ayo mata ndamuhereza yamaze gupfa, yamaze kugira, nkaca asubira nkaca nja ku ziko, n'imbere ndobigira, n'imbere ndoyashusha, nkasubira nkamuhereza. Jewe ko ari narahuniye agatiro kenshi. umwana amaze kugenda. Ego, baravuga ko ari ndashima ndi kumwe n'abandi nyene kararirimba indirimbo nyene, kumva abandi bene wabo bashiki babo baririmba, kicaye kwa honyene kweri karashobora nyene kuziririmba. Naje nkavuga ati: "Imana ni ku bugombe bw'Imana." Yemwe, ikintu kimunanira kurya ni nk'ibintu nyene bigumye vy'imyumbati, vy'ibintu nyene vy'ibigereka bigumye. Ivyo nivyo bishobora kumunanira kurya. Arahekenya umwumbati? Yemwe, hari igihe naho nyene anyinyegeje ashobora kukakira, arakambati nyene koroshe, akanyinyegeza kugira sindamubuze, nkasanga yagatwaye, nkasanga ariko aragahekenya, nkavuga ati: "Ibi byose ni ku bugombe bw'Imana." Jewe sinari nzi kweri ko yokakira ako kumbati umwana kakanyegeza, mugana hose akanyegeza kubera nyene iyo mbonye agafise canke umangira ubwoba ati ahava asubira ku ahava ahekenya nyakumbati, aca asubira ruhekenye, ati ruce rusubira rumere nabi. Nico gituma rero anyinyegeza mu kukakira, arakumbati nyene koroshe nka turya banikira tukoroha tukavungunyuka, arashobora nyene kukakira kakanyegeza mpaka kahemuka kariya. None iburaya yamaze ikintu kingana gute? Yemwe, iburaya nyango mwamuzaniye amaze y'umwaka, kubera ubu ashitse ino ubu ariko arakuza imyaka 3 n'amezi hejuru. Ego. Umunsi wa mbere mubona ku kibuga c'indege c'i Bujumbura wifashe gute? Yo yemwe, naranezerewe. Ahubwo bumaze kuvuga ati ningende nze kuraba Donasiye arurutse indege, naragiye kweri hejuru. Maze kugenda hejuru ndaraba, mbona barakorotse nyine mu ndege, mbona barahagararanye n'uwo mupapa bari kumwe. Nukuri ca ndavuga ati: "Hengurya wa mwana wanje araje." Hoho mama wanje, urazi ko katari bwo kamere nabi nyine, atari bukashitse ino. Narabona nyine gatambatamba, nkumva umenga ico ca kikashikiriza mw'uwo mwanya. Mugani mwaratevye, muteba muramuzana, ca ndamutora kweri, ndanezerwa, ndashima, ndishimiriza ku mutima nyene, ndumva kweri yuko naje mu mutima merewe neza. Ego, gusa nagiye kugira ibibazo nyene hamariye kugaruka ino. Nabundi nikora nyene mutamwibagiye, mwagumye mumukurikirana n'ahandi kuri ububasha bw'iwanje. Yemwe, sinzi, ntavyo nari gushobora kweri. Ego. Ino ababanyi bavyakiriye utagarutse? Yo, nabo nyene kweri, bamwe yababo bavuga ko navyaye igisigo, yabo bavuga ko navyaye igihume, bose baravyakiriye neza, baraheba kuri baratwenga, baravuga ati: "Mwana wose wa mwana yagarutse." Baraheba kuri baratangara. Ndavuga ati: "Imana ntacikorera ubusa." Hariho abavuga nyene ko navyaye igihume, ari igisigo, ata mwana arimwo. Mugani bagize baboneka aragarutse, baratangaye vraiment. Ndavuga ati ku mutima ntaco Imana ikorera ubusa, Imana yabikoze, ndashima. Baratangaye kweri kugeza n'ubu. Ego. Twagushimiye. Ego. Yambu neza. Mahoro neza. Urakomeye? Ego, ndakomeye. Wotwidondora? Nitwa Cishahayo Emmanuel. Ni wowe uri umuvyeyi w'uno mwana uteruye Donasi? Ego. Mbega igihe wumva ko yagwaye kujya kuntu yagwaye, wowe ntivyaguhamukije? Na jewe kweri vyarambabaje nyene, hamwe numva menga naje sinzi ngene nobigira. Hama rero umudamu wanje amaze kumutwara hiyo, nkumva abo bagira neza bagomba bamukurikirane, naciye ntangura kwizera na jewe yuko nkumbura Imana irohava ikabikora. Basha, umwana mbona menga ubu ni sawa kweri, ubu kweri kameze neza, atari ingwara ziza ziracamo kaza karagwaragurika, n'ahandi ntacyo kari kabaye kweri. Aravuga ibintu vyose? Gemwe, nta mwaba babanyi bose ndya bamwe atazi ni bamwe bamwe. Amajambo Nayo abo bavukana bobo bose arabazi kubahamagara, twese nta n'umwe atamenya, nanakuru wese. Arafungura neza? Ega ararya kweri. Donc ameze nk'abandi bana bose bakomeye? Ego. Birashika agapfunga umunwa? Ega arawupfunga nyene. Donasi, ni sawa? Koze. Ego. Nawe Namwe urakoze. murakoze.